bakikiye nabo baza bakoma mu mashi abafite abana bakikiye. Haleluya.
Simama tena kidogo. Mikrofone sinzi niba rijwi ryose. Ongezee kidogo. Muze kumpereza imeze neza cyangwa mizamuremo gatoya. Haleluya. Intego y'amateraniro Shabaha ya ibada nukugira ngo twumve Imana muri twebwe ili tuweze kumsikia Mungu kwa ndani yetu. Kandi ikigenderewe nuko Imana yogira ikikora mu mitima yacu. Kile ambayo kinalengwa ni kama Yesu afanye kitu ndani mwetu. Yocha mu gisirimba. Inaweza pitia kwa kumchezea Mungu. Uko yocha mu ijambo ry'Imana. Kama inaweza pitia kwa neno lake. Kuko Imana izica ishaka. Kwa sababu Mungu anapitia mahali huwa anataka. Tunataka kwicira inzira tukavuga ngo reka ducaha. Sometime huwa tunataka kujiwekea njia, tunasema acha tupitie njia hii. Haleluya! Haleluya!